Benarkah ngorok tanda si kecil tidurnya nyenyak? Banyak yang ngira anak yang tidurnya ngorok berarti mereka tidurnya nyenyak dan pulas. Padahal justru sebaliknya loh. Ngorok itu justru tanda kalau adanya hambatan di saluran nafas. Udara pun jadi susah lewat. Makanya ketika ngorok biasanya dengan mulut terbuka. Ngorok bisa ganggu tidur si kecil karena saluran pernafasannya yang tersumbat. Akibatnya jadi kesulitan mendapatkan oksigen yang akhirnya sebabkan berbagai masalah kesehatan kalau dibiarin aja. Nah, kalau si kecil sering ngorok, segera deh beri madu Flybe aja. Madu alami dengan campuran bahan-bahan alami yang diformulasikan khusus. Flybe bisa bantu melapisi tenggorokan dan melagakan tenggorokan sehingga ngorok bisa mereda. Beri madu Flybe 3 kali sehari di pagi, siang, dan malam hari sebelum tidur. Bunda nggak perlu ragu, soalnya madu Flybe sudah BPOM. Jangan tunda terus, pesan Flybe sekarang.